ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وعصبياء الله، خصوصا يا الله لصاحب هذا الكتاب الشيخ عبد الصمد البلمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه: Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajelis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa qala al-musannif rahimahullah, dan baca olehmu pada duduk tahiyat yang akhir itu. Bacaannya yaitu at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, itu bacaan tahiyat. Kemudian lagi disambung dengan salawat. Nah, salawat ini termasuk rukun juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Lalu boleh disambung
dengan doa yang ma'thur dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam tahiyat akhir. Nah, ini doanya, Allahumma ghfirli, nang biasa juga telah, Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asrabtu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Tambahi pulanglah, Allahumma inni a'udzubika min azabin nar wa min Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Allahumma inni a'udzubika minal ma'thama wal maghram. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ini panjang sedikit anunya lah ketika kita membaca tahiyat akhir. Setelah itu maka ucapkan olehmu assalamualaikum warahmatullah. Nah, ini rukun. 2 kali, ke kanan sekali, ke kiri sekali, serta engkau palingkan mukamu pada salam yang pertama ke kanan. Jadi caranya assalamualaikum hanyar warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Hanya pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah itu salamnya sekali aja. Artinya salam yang pertama yaitu hukumnya wajib. Nah, itu. Salam yang kedua berarti hukumnya sunnah. Nah, ini kenapa jadi ada riwayat sekali aja? Nah, ini supaya timbul hukum. Jadi pernah aku melihat Rasulullah itu, ujar Sayyidatuna Aisyah, salam sekali dan enggan kumja assalamualaikum. Kan situ aja. Kada paling ke kiri, kada paling ke kanan, kada. Jadi kayak itu aja. Assalamualaikum. Nah, itu membuktikan, menyatakan bahwa di dalam hukum fikih salam itu yang wajib enggan assalamualaikum, enggan mim nilah. Nah, artinya Rasulullah itu kumnya di muka. Jadi assalamualaikum hanyar warahmatullah itu. Lah. Jadi apabila kita bujur sudah gawiannya enggan assalamualaikum berarti dada kita ini kada bergerak. Nah, jadi bilanya assalamualaikum, kalau warahmatullah ada nang misalnya nang kada paham lalu menulih benar kayak itu lah. Nah, cangang pulang orang nang di belakang misalnya. Nah, itu kada apa-apa, sahaja sudah. Karenanya bujur sudah pegawiannya. Nah, nang misalnya kalau tak salah, nah ini nang bahaya. Misalnya kumnya ke sini. Itu nang maulah nang kada sah. Jadi assalamualaikum, ya sekalinya dadanya tergerak. Nah, itu nang mulah dada kada napa ngarannya, kada menghadap kiblat. Karena memang dari awal salah. Pahamlah. Kalau misalnya assalamualaikumnya ke sini. Assalamualaikum, sekalinya napa melihati kawan ada kada di belakang nila misal nila. Nah, itu di salam yang pertama, nah lalu bermasalah sembahyangnya. Tapi apabila sudah gawiannya bujur,
kumnya ke mana kamu kalah. Assalamualaikum kada bergerak. Adalah memang dadanya kada bergerak. Hanya assalamualaikum warahmatullah. Nah itulah. Assalamualaikum warahmatullah. Kayak itulah. Nah, usahakan pipi ini kelihatan orang nang di kiri, di anodis di belakang tuh lah. Gitu. Dan sunat pula engkau niatkan memberi salam atas orang yang di kananmu. Jadi sunat memberi salam atas orang yang di kanan telah. Dan yang di kirimu. Jadi memberi salam. Jadi hakikatnya antara satu dengan yang lain ini saling menjawab. Dan yang di hadapanmu, ini sunat hukumnya lah. Dan yang di belakangmu, daripada malaikat. Jadi ada malaikat-malaikat Allah nang umpat sembahyang telah. Dan jin. Ada juga misalnya kelompok jin yang hendak umpat, nah pangalannya umpat jadi makmum misalnya. Cuma kita aja yang kada melihat telah. Dan manusia yang muslimin, nah itu diniatakan telah bahwa ada maksud kita ketika memberi salam itu memberi salam kepada orang nang di kanan. Nyatanya dulu nang di kanan malaikat nang mencatat amal baik, nang di kiri mencatat amal buruk. Nah nyama pangalnya apabila diberi salam menjawab salam itu. Inilah kelakuan sembahyang orang yang seorang-seorang nang sendirian ya sidin. Jadi sudah diterangkan beliau tentang gawian atau kelakuan sembahyang orang yang sendirian. Dan lagi akan datang kelakuan imam dan makmum insyaallah taala. Nah, jadi sembahyang berjamaah akan akan dipelajari nantinya. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala, wa imadus salatil khusyu'u wa hudurul qalbi ma'al qiraati wa dzikri bil fahmi. Tihang sembahyang itu adalah khusyuk. Jadi ketika manusia itu lalai, ketiadaan khusyuk, maka seakan-akan sembahyangnya itu seperti bangunan yang runtuh. Artinya bila bangunan itu runtuh kadakawa didiami mintuja. Bila kadakawa didiami maksudnya kadakawa menjadi manfaat, kada bermanfaat. Rumah tuh rubuh lah. Jarang ada orang yang mau guring di bawahnya. Rumah rubuh, hancur. Nah nangka itu juga bangunan adalah kada betihang, hatihangnya runtuh. Yakni anggota tetap anggotanya. Maksudnya adalah ketiadaan anggota itu melakukan hal yang di luar sembahyang. Artinya menggawi gawian yang ditetapkan oleh syariat tentang sembahyang itu aja. Bila takana ruku bergerak inya, takana kadanya balanai.
dan hadir hati kepada Allah Ta'ala. Ujar ulama, yang disebut dengan khusyuk itu ada 6 perkara, ada 6 hal. Nah, apabila 6 hal ini dikerjakan, maka ia akan mendapat khusyuk di dalam sembahyang. Yang pertama, hudurul qalbi, hadir hati. Sekurang-kurang hadir hati itu adalah sadar apa yang ia perbuat atau sadar apa yang ia lakukan. Misalnya ketika ia takbiratul ihram, nah Allahu Akbar, hatinya sadar bahwa ia sedang takbiratul ihram. Membaca Fatihah misalnya, muntungnya alhamdulillahi rabbil alamin, hatinya itu kadang lain-lain itu bang. Nah, paham atau sadar ketika itu ia membaca Al-Fatihah, surah misalnya yang kedua misal. Jadi itu ngarannya fokus lah, fokus. Artinya fokus satu pekerjaan, satu gawian. Nah itu digawinya, jadinya tahu bujur. Misalnya ini rakaat yang pertama sedang membaca Fatihah, atau ini rakaat yang ketiga sedang dalam keadaan ruku, ini rakaat yang keempat nih lah. Jadi orang yang seperti ini disebut mendapat 1/6 daripada khusyuk apabila menggawi kayak itu. Dan orang yang kayak ini jarang sembahyang talimpua. Talimpua itu tahu ya, kalau pian rakaat bertambah. Karenanya tahu bujur, aku ini berdiri di rakaat yang keempat, dan inya sadar waktu itu. Nang maulah inya nang jadi 4 jadi 5 itulah kenapa gerang hatinya ke pasar atau hatinya kemana katalah muntungnya membaca Fatihah tapi hatinya kayak apakah sandalku di luar nih maka aku hanya renukar. Itulah nah nang itu nang mula kada khusyuk maka Indian nak nih misal itulah nang larang tuh guru. Misal nah itu nang jadi kada khusyuk, mula kada khusyuk. Jadi nang ngaran khusyuk itu hatinya hadir, hatinya paham, sadar bahwa apa yang ia kerjakan. Bahkan ujar ulama itulah ketika seseorang membaca alhamdulillahi rabbil alamin, ia paham bahwa ia telah memuji Allah. Nah waktu itu hatinya kada boleh mengingatkan dosa. Bahkan sampai ke situ syaitan tuh bisa benarnya kita membaca alhamdulillahi rabbil alamin dibisikakannya umat dosa ikam banyak benar lalu pina khusyuk pinanya padahal pendernya alhamdulillah memuji Allah itu dianggap kada khusyuk. Lain gawian lawan hati, lain gawian lawan hati. Maka ngalih benar nih nang 10-15 menit ini aja lah. Kenapa kak kita tuh lama hayabang bujur pikiran leh nang hajar Allahu Akbar sudah macam-macam pikiran timbul. Syaitan ini luar biasa mengganggu. Nah jadi memang harus ada ilmunya. Jadi dilatih itu, memang dilatih. Kada bisa kada dilatih. Ngarannya riyadhah lah di dalam sembahyang. Nah itu dilatih sembahyang. Nang ini nang napa ngarannya nang dibicarakan orang nang di bulan Rajab nih lah, nang oleh-oleh Isra dan Mi'raj ini. Jadi diperbaiki sembahyang itulah. Nah jadi nang pertama hudurul qalbi, hadir hati. Nang kedua ujar ulama ta'zim ngarannya. Ta'zim itu membesarkan yang dihadapi. Kita ini hakikatnya walaupun menghadap kiblat
tetapi secara hakikat kita itu menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kitanya yang menghadap Allah. Artinya menghadap hadaratnya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tahu Allah itu maha besar, maha mengetahui segala rahasia kita, maha mengetahui segala hati-hati yang lalai. Nah, lalu apabilanya kita sudah mengerti, paham bahwa kita ini sedang menghadap Allah, nah lalu timbul ta'zim, kebesaran, membesarkan Allah. Ini kada ada lagi nang urusan nang hendak sembahyang tu bagayaan, tu kada ada lagi. Ya saking luar biasanya tu mungkinlah Rasulullah mengenal Allah itulah. Lalu ketika hendak sembahyang, maka keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, ujar Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, ketika beliau mendengar azan seakan-akan Rasulullah itu kada pinandu lagi lawan kami. Nah, itu keadaannya daripada membesarkan Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke itu. Asalnya ujar Sayyidatuna Aisyah begayaan jalan kami, begayaan macam-macam pendek-penderan mintuna. Sakalinya imbahnya azan, Sayyidina Bilal azan, lalu Rasulullah ini pangarannya model berubah drastis 100% berubah. Kayak kada pinandu lagi lawan kami ya. Maka kayak apa itulah laki nih kada pinandu lagi lawan bini kayak apa yo. Mun kada heran-heran lah gitulah. Jadi amun bini nih bisi laki nang manasaup ya gitu. Tapi nak ada tahu-tahu lawan apa, lawan nang bini ni lah. Sabar aja nang bini ni, paham je sudah. Ini menurutin apa? Menurutin Nabi ni. Nah, jadi ada ta'zim, ada pembesaran, kebesaran Allah itu ada di dalam hati. Cuma nang ta'zim ini memang harus napa? Memang harus dilatih dengan banyak tafakkur, banyak memikirkan kebesaran Allah, lalu timbul pengagungan. Ta'zim tadi pengagungan. Jadi bilanya betul-betul manusia itu ma'rifat, maksudnya kenal dengan Allah nang maha sempurna yang dihadapinya, maka timbullah hati itu membesarkan Allah. Nya sama kayak itu jualah, kayak kita toh pinandu banar, tahu banar lawan ular. Ini ular nah, tahu banar kita ini berbahaya banar nek. Nih apalagi nya sudah berdiri kayak itulah ngarannya anunya lepeh sudah nih kobra nek. Meluncat kita buka. Itulah karena kita tahu ini berbahaya. Itulah kenapa kita lawan Allah kada kayak itu, kenalnya kita, pinandunya kita lawan Allah kada kayak itu. Munnya nang berbahaya itu kita pinandu benar. Itulah ada ruangan misalnya itulah ujar orang tuh hibak virus corona dalam situ. Masuk akan ya pian buka pian pasti tangkap orang tuh ya, kada mau masuk. Kenapa garang? Karena pian tahu itu bahaya. Di situ, dalam situ ada melihat tuh bandanya. Padahal kan orang ya ulun ada melihat ngarannya, melihat model YouTube nih lah di balulucuan kan apa kada tahu juga di India, orang India pinanya. Jadi lewat ngarannya, lewat ambulan nang tuh betulisan ambulan nak ditangkap buahnya ngarannya kada mau masuk ke dalam ambulan itu. Nang asal-asalnya itu takutan benar tangkap orang ngarannya dibuat tulang ke dalam ambulan tuh ngarannya hendak keluar itulah. Hendak keluar. Nah, tahu bang ngarannya bahaya kisahnya itu lah. Ya nang orang nang takutan pindah ke masjid nih lah. Sakannya ada corona sok di masjid.
Jadi meminandui Allah adalah ta'zim. Yang kedua, ada rasa Allah itu besar, Allah itu agung, Allah itu mulia, adalah nang maha sebenarnya pengalannya kesempurnaan itu ada. Nah itu nang hendak kita hadapi. Dan Allah ini kadang memerlukan kita, kadang memerlukan ibadah kita. Allah kadang memerlukan kita dan Allah kadang memerlukan ibadah kita. Tetapi sebaliknya adalah iftiqarnya, kan istighna itulah Allah itu maha kaya aja daripada segala sesuatu. Artinya Allah kadang memerlukan apa-apa, kadang memerlukan kita. Allah maha kaya, Allah maha sempurna. Itu Allah makna la ilaha illallah. Kemudian iftiqar itu kitanya yang berhajat kepada Allah. Kita sembahyang gasan kita juga, kalau gasan Allah kada gasan kita juga makin banyak juga manfaatnya, karena kita punya hubungan besar terhadap kepada Allah. Semakin banyak sembahyang kita, semakin erat hubungan kita. Kitanya yang mendapat keuntungan, kitanya yang memerlukan Allah. Entah kalau lah. Jadi sembahyang itu jadi kebutuhan atau keperluan lagi, bukan lagi sekedar meninggalkan maanuakan kewajiban jakada, tapi kebutuhan kita, keperluan kita jadinya sembahyang itu. Karena manfaat sembahyang itu gasan kita juga. Nah ulun berseruan lah, kalau ulun ingat pinabanu sudah gerakannya tuh parak naik net nih berarti. Ulun berseruan lah di acara haulan di rumah ulun, insyaallah tanggal 2 kena malam Rabu dihadap, malam Rabu depan habis Isya. Jadi ulun kada undangan, kada mula undangan kayak orangnya di rumah aja. Jadi undangan muntungnya cukup ya kira lah. Mudahan pian kau hadir nih. Bahaul guru kita sekumpul apang kano tahun ini lah kada kau bulikan kada dahaulnya di situ, jadi mahaul padanya jadi mudah-mudahan mengambil barokah paguruan nih lah, mudahan pian kau hadir juga. Dan insyaallah lah ulun minta maaf benar kada kawa umpat na pangarannya membaca Yasin lawan tahlil, karena habis Isya nih ada jadwal pengajian masih pengajian ada, jadi minta maaf ya lah. Nahan babunyi kalau pas ulun melihat tadi itulah gan situ lah. Nah kena lah jadi sambung tadi ta'zim lah, kemudian nanti tafhim itu memahami bacaan-bacaan. Nah gan situ itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang salih, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyat wa kulli niyatin salihah ila hadratil habib sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ampun maaf lah, taqabbalallahu minkum. ربنا يا ربنا